Nau mai ki Whakamiere. Nau mai ki Whakamiere. Welcome to Whakamiere, our podcast where we share reo Māori translations of stories. We are delighted to introduce this month's Pakiwaitara, Ko Mingi Te Taika Mōiriiri, a translation of the infamous Bengal Ming by Rajesh Parameswaran. This incredible short story recounts the harrowing tale of a lovesick tiger, as narrated by the tiger himself, on one of the scariest days of his life. Originally published in Granta, a literary magazine in the United Kingdom in 2011, the story has been critically acclaimed by readers all over the world. Imagine peering into the heart of a being bound by the walls of his enclosure, but driven by a love fierce enough to escape. Mingi, our Bengal tiger, is not just a creature in a cage. He is a narrator, a lover, a fugitive, and perhaps a creature on the brink of discovering freedom or succumbing to his own nature. In this newly released translation of Rajesh Parameswaran's extraordinary tale, we step into the paws of Mingi and witness his transformation, one that blurs the line between horror and desire, empathy and instinct. Prepare yourselves for a journey into a tiger's soul, as beautiful as it is disturbing. Kia areare mai o taringa, kia hāneanea hoki te noho, whakarongo mai e hoa mā. Ko Mingi Te Taika Mōiriiri, nā Rajesh Parameswaran. Kotahi anake te pūrahiahotanga hei kōrero māku mō te Wenerei, te rangi mīharo rawa atu, te rangi kino rawa atu hoki i tōku ao, ko tēnei. I ātaahua tōna tīmatanga. I oho māua ko te haeata o te raumati, i te hina tūāuri o te rangi, i te whakakīnga hoki o te wāteatanga mātao o te hau takiwā e te mahana e hāpiripiri ana, e korowai ana hoki. I oti i ahau te rongo i te tamumu o ngā rarā o Hākia rāua ko Maharā ki a rāua anō, i tērā pito o tōku nōhanga. Ka mate tāku whakarongo atu ki ngā orokū me ngā onioni a rāua rā te pō katoa. Engari, hei aha noa māku. Kāore anō au i mōhio he aha i pēnā ai, engari ka huatau mai. Kāore he aha ki au. Maha ake a ngā taika katoa o te ao e moe. Engari anō au, kāore he paku aha. Ka toro au, ka kōtamutamu, ā, ka rongo i ngā kakara o te rā kua tangata whenua mai ki au. Tērā te tūponotanga ka rerekē tēnei ata i ngā ata katoa o tōku ao. I tērā taha o te pā tū, ka ānewanewa, ka paratītī hoki ngā hipohipo, ā, kei tua rā anō ko ngā makimaki me ngā manu, nō te haeata maranga ake ai. E karawhiua ana ō rātou reo o te ata, nā, ko ngā kōkō, ngā kīkī, me ngā karūkarūkarū e pāorooro ana i ngā pito katoa o tō mātou whenua iti. Ata atu, ata mai, koinei ngā oro ōrite i rongo ai au. Heoti i tēnei ata, ka rerehua ake nei. Āe, kua rerekē tēnei ata. Hangaroa tonu taku whakatau i te raru, engari i taku pērātanga, ka mārama kehokeho. Kua mau tōku ngākau. Kaua i tētahi o ngā taika i taku nōhanga, e kāo. Kua pau kē i ahau ngā kōwhiringa i tō mātou hapū i onamata. Ka mutu, hāunga i a Hākia, kua hia nei ngā tau tē tae mai ai tētahi mea hou. E mea nei au, kīhai rawa taku ngākau i mau i tētahi taika. Kua mau kē tōku ngākau i tōku kaitiaki, i a Kita. E mōhio nei au ki te whanokē o tēnā, tōna ohorere hoki au i tēnā, engari tē taea te karo. I poka kē hoki tā te mea kua tau tini ahau mōhio ai ki a Kita. Nōku he punua, he momo kaiāwhina ia ki ōku kaitiaki tuatahi. I mau i a ia ngā mōwhiti taitapa waea, ā, i whīroki, i mānukanuka hoki ia. I pukuhohe te kitenga i a ia e raru ana i te parangia o tētahi huarahi i waenga i a ia me te kūaha ki te nōhanga, mō te tūpono ka mate tāna tere pahiko. E tika ana ā rātou kōrero mō mātou. E oti i a mātou te rongo i te kakara o te mataku, ā, koia au i kitea ai ia. I mānukanuka hoki au i te tangata i taua wā, ka mutu i mau taku aronga i tōna āhuatanga. I ngā tau kua taha ake, haere atu he kaitiaki, haramai he kaitiaki, heoti i konei tonu a Kita. He hurungutu tāna i whakatupu ai, he arotahi ā-karu hoki tāna i whai ai. Kua porotiti ōna pāpāringa, kua metimeti haere tōna puku. Kua angiangi ake haere ōna makawe i ia ununga i tōna pōtae. Kua heua tōna hurungutu, kua ngaro hoki i a ia tērā tūpatotanga i mau ai tōku aronga i ōna wā. Kua rerekē tōna tū, kua poka kē tōna hanga, engari ko ia tonu te kita māhaki. Ā, i te Wenerei, ka oho au, ka toko ake te mōhiotanga, Kita. Kita! E aroha ana au ki a Kita. Ko te tokonga o te mōhio ki taku aroha ki a Kita, he pērā i te tokonga o te mōhio ko te wheua i mākona ai koe i ngā marama tata nei, te wheua o tō hoariri. Engari kāore te wheua i rerekē, kāore hoki tō ngahau ki te mea i rerekē. Heoti, mea ake nā, ka rerekē katoa tō tirohanga atu. Āna, he tauira hanga kino tēnā engari koia tēnei te ngako o te kōrero. Kātahi tonu nā ahau i hārau ki te aroha mutunga kore ki te pirihonga o tōku ao. Me whakamahuki pea au. Ehara tēnei i te momo aroha pēnei i te kitenga atu i tētahi ngeru hōu me te ritenga tonutanga o te pānga ōna e koe. Kāore i pērā tōku aroha ki a Kita i tōku aroha ki a Hākia, kāore i ōrite, me kī, te whiwhita o te ngākau. Kāore i pērā te kōmingo o tēnei aroha. He aroha rerekē tēnei, i ia ata i te whakatuwheratia o ngā tatau maitai nui hoki i te toka kakakōata me ngā pauna mīti kau me ngā whēkau ka paheke mai rā te ara. Nō wai rā te kanohi i te whēuriuri e pupuri nei ki te kāheru? Nō Kita, i te ngunguru me te tāhurihuri a Maharā me tāna kimikimi whawhai. Ko wai i rongo tuatahi i āna auau tioro i haramai ai me tētahi ngongo tinei ahi e whakamataku ai i a ia? Ko Kita. I mau katoa tōna ngākau i au. Ā, kua mau katoa ahau i tōna manawa reka, i tōna hāneaneatanga me tōna koanga. Hei tāku, ka kīia tēnā ko te aroha. Nā, i taku mōhio ake kua aroha au ki a Kita, he momo māramatanga nenekara te katoa o te ao tē taea e te kupu. Ko te whakarērea ōku e Hākia, ko ngā pakitara kaka kōata, ko te mokemoketanga, ko ngā kuia e āmio ana i te whare kararehe, ko ngā nohinohi e kai ana i ngā kānga karamea, ko ngā kākā me ngā makimaki, ko ngā mea katoa hoki e whitikina ana e te rā. Kua whanokē, kua rerekē hoki me te aha, i arohaina katoatia e au. He wai, he kai, he hoa hoki kei au, ā, kei au hoki a Kita. Kāore i matea e au tētahi mea anō, nē hā? Ka hanga whakamā au i te toutou i ngā ahi o maharatanga. Koia tērā, ko te ata Wenerei. Nā wai i kino kīhai i roa, ka kino kē atu. I kitea te tohu tuatahi i taku ripoi atu ki te toka kaka kōata, tē paheke mai ai āku kai, waiho mai ai ko tētahi ara whero kua mākū, kua kānapanapa hoki. I tēnei ata ka hikoi au ki te toka, ka tiro whakarunga, ka whanga. Kāore he aha i tae mai. Ka hongihongi au, ka whanga, ka kopia ōku karu, ka huakina. Kāhore he kai. Ka whanga tonu au, ā, ka whanga, ka whanga tonu. Ka tīmata taku tākarohanga i tētahi kēmu, he raro pōtehetehe kopia ai ōku karu, ā, i ōku karu e kopi ana, ka whakapakepake i ahau anō, hei te huakitanga, ka kitea he kai. I ia kopinga, ka roa ake te kopinga, engari, auare ake. Na, kua tino hiakai au, me te aha anō? Ka hiakai ana au, ka ānini taku upoko. Ā kāti, ka paopao te ānini. I kopia ōku karu e ora ai i te moe. Heoti, kua tere wera rawa te rā. Koia tēnei te puku o Ākuhata. Ā, kīhai au i hiahia kia rapu i te maru, kei mahue i ahau te kai hei tōna taenga mai. Ka mutu, he tauareare hoki nō Maharā i te kainga tonutanga i āna kai, ka haramai ia kia whānako. Nā reira, ka takoto rā au i reira tonu, i ngā hihi o te rā, ka ngana ki te tāmoe i te paopao i taku upoko. Tāria te wā, ka tae mai ngā tāngata, kaua noa ko te tokoiti kaihīkoi o te ata, engari ia ko te tini makiu, ko ngāi hararei mā, kua takitoru, kua takiwhā te hōhonutanga, kua rima, kua ono ngā akomanga pea rānei te tokomaha kaipuni raumati. Ko ngā tūruhi, ko ngā kanohi kitea hoki. Ko te Māori, hei aha noa māku ngā tāngata ka toro mai ki te whare kararehe, mā rātou anō rātou e kuhu, māku anō ahau e kuhu. Ka tae mai rātou kua ruarua meneti mātakitaki ai, ka tohu mai, ka whetē hoki, ka kōrero mōku, ka kai i ā rātou aihikirīmi, ka aha atu hoki. Engari hei aha noa māku. Engari, i te rā nei, kua tokomaha rātou me te aha, kua hoihoi, ā, kua hiakai au, kua paopao hoki te upoko, ka mutu, kua hiahia noa au kia whakatā, kia tau, kia whanga ki āku kai. Engari ka kōrero tonu rātou, nā, ka tīmata tētahi tamaiti ki te hāparangi, E oho! E oho Taika! E oho! Mea rawa ake, ka pērā hoki tētahi ope tamariki, E oho Taika! E oho! Kua oti pea i a au te whakatahangia rātou e moe ai. Engari i taua wā tonu ka rongo au i te kakara o Hākia, ā, ka ohooho ake au i tēnā. I te hīkoi mai ia ki au, me tērā tāmaramara ōna. I whakawaiwaitia au e te wāhi huruhuru perehunga mā hoki i raro iho i tōna waero, me te āta moremorea ōna i tāna pīoioi haere. Pēnei i tāku i mea ai, Hei aha noa ia. Kua pai tonu au ki te piringa tahitanga o rāua ko Maharā, tērā tipua, tērā Maharā. Engari ehara i te mea me mutu taku whakamaioha i tana hīkoi. Ehara i te mea kua rāhuitia taku hākina i tōna tiere waiwaiā, i tana hīkoi mai ki au. Ka tamumu atu au ki a ia, ōpaki pai nei. Ko te, Kia ora Hākia, te momo tamumutanga. Ka tāria tāna uruparenga ki te mihi, engari kīhai i tiro mai. Ka hīkoi tonu ia, ānō kīhai au i reira. Ana, i raru au i tēnei. Tērā tonu tana moenga ki a Maharā, kei a ia anō te tikanga, engari anō te whakatahangia pēneitia ōku e ia, ānō he tauhou kē māua. Kua kino rawa tēnā. Anga pōrangi nei te mau ōku i tōna hīkoi me tōna katoa. Me te aha, e whakaatu ai ki a ia te mau ōku, ka ngangara au. He ngangara iti me tētahi papaki iti a te ringa, he papakinga whakatūpato, e kore rawa e pā atu, engari, i tāna kitenga i te hāpainga o taku ringa, ka pekepeke ia, ka pērā hoki te kaha o tōna wawā, e hika e. Ka tata mimi ahau i au e tū noa nā. Me pono te kōrero, i mimi ahau. Kātahi ia ka hīkoi atu, tau ana. Kua rongo au i ngā tamariki ā-kura e katakata mai ana, engari, hei aha noa rātou? Ka hūmeme au, ka takoto anō ai. Mea ake, ka rongo au i tētahi oro i ngā puihi kua waia ki au. Ā, ka mānukanuka haere au tā te mea, ko te oro tēnā o Maharā. He taniwha mārika a Maharā. E toru whakarea ake tōna rahinga i tōku, me te aha anō, ka hoihoi āna nekehanga. Kāore e kore i rongo ia i te ngangara o Hākia, ā, kua haramai ia e hihiratia ai. Ka āta haere a Maharā, ka tino pōturi te haere, kawe ana i tōna tinana nui, taumaha anō hoki rā ngā otaota, ā, kua rongo au i tōna kakara. Korekore ko Maharā mārika. Nā reira i pupū ake ai te āwangawanga me te wehi i roto anō i au. I te whēangaanga au. Me ngana au kia whakarere, me te tūraru ka kitea au e ia? Me tau rānei te noho, me ngū hoki au, me te tūmanako ka waiho ia i ahau? Ka whakatau au kia whakarere. Engari kua hē tēnei whakataunga. Ka tū ana au, tīmataria ai te hīkoi, ka rongo au i tā Maharā huri kē ki te oma. Nāwai, ka toru ngā hipanga hū hū hū! Kua tau tōna tinana taumaha ki runga i tōku. Ko ōna maikuku ki tōku tuarā, ko ōna niho e ngau nei i tōku tou. Ka tioro, ka okeoke au, engari ka 30 hēkona, ka kotahi meneti rānei te herea ōku e ia, ā, i taua wā tonu, ka rongo au i tana patero. Kua ōpaki, kua hoihoi, kua mōrihariha hoki. Ānō he whakataunakitanga i tōna mauritau me te iti o te whakapaunga kaha i mau ai au, i mamae ai hoki au. Mea ake, ka tukuna au e ia, me tōna mārie hoki. Ka tū ake ia, ka tīmata tāna hīkoi atu. Kāore tonu i titiro mai, pēnā i a Hākia. Ka tau ki mua i te kūaha maitai, i te toka kakakōata, te rite tonu ai tāku whai i āku kai. Ka whakapāhake ia, ka tukuna tōna mimi kia rere pai. Ka rangi tini piri ai tērā haunga ki taua toka, ā, i mōhio ia ki tēnā. I tēnei wā tonu i pēnei ōku whakaaro. Kita. Kei te hiahia anake au kia kita. Kei te hiahia noa au kia haramai ia e whakatika ai i tēnei rā, e whakahoki ai hoki ki tōna anganga tika. Kei te hiahia noa kia taria mai e Kita āku kai, kia horoia hoki taku toka. Kei te hiahia au kia ruarua mēneti tā Kita noho mai e kauparetia ai a Maharā. Kei te hiahia au kia rongo i te reo whakapatipati o Kita e mea ana i te painga o tēnei ngeru, e mea ana hoki i tāku e mahi ai. Ka pai mārika ki te kore hoki a Kita e pēnei mai, e rarawe noa nei hoki ina wareware katoa i a ia ngā kai, me te kore hoki e kōrero mai ki au. Kei te hiahia noa au kia noho mai ia. Kei te hiahia noa kia ruarua hēkona tāku kitenga atu i tōna kanohi, kia tiro kau noa atu ai ki a ia. E mea ana, i te whakaarotanga atu ki tō Kita kanohi māwhero, kua piki te ora. Kua tau mai te manako me te mauritau. Ā, kua paku mimiti hoki te kapakapa e rangona nei i tōku tou me tōku upoko. Mea ake nei ia tae mai ai, e mōhio pū ana au. Ka tau iho anō au ka katia ōku karu, ka tau anō hoki te tawetawē o te marea, ānō he hamumu, he tarawhetewhete hoki. Ānō he paraikete ā-oro e kahutia nei te ao. Ā, kāore i roa, kua hoki anō au ki te moe. I taku ohonga ake, kua kororuruki, kua mātao hoki, he rere mai nō tētahi ope kapua ki mua i te rā. Kua pai ake te ānini o tōku upoko, heoti kua ngau kē te katoa o tōku tinana i te hiakai. Ka hongihongi haere au i te kūaha maitai, engari kua kore tonu he mea i reira, hāunga te haunga o tō maharā mimi. Kāore tonu a Kita i tae mai, i wāku nei hoki. I taua wā, ka rongo au i tētahi oro Māori e kōrewarewa ana i te awakeri, te whakawehe nei i a mātou ko te manuhiri. Kua makariri pai te awa nei, Hareruia, hoea mai te waka nei, Hareruia. E hika e, tāku i whakaaro ai. Kaua ko te wahine hoe waka, kaua i tēnei rangi! Ka tū ia ki kō, te mau poraka nei, te haunga nei hoki, tīwekaweka ana ngā makawe, menemene mai ana rātou ko ōna niho pākarukaru, e oti ahau te rongo i tōna kakara i taku nōhanga! He rongo ā-puku tāku ngangara atu ki a ia, engari tē kopi i tōna waha. Ka mutu, ka puta i a ia tētahi hurō me tētahi auē, ā, ka hoihoi ake tāna waiata. Kua whānui pai te awa nei, hareruia, honihoni ana ki tua, Areruia. Ka tū au, ka toihā ai, ka tau au e whākanakana atu ai. Engari kāore ia i paku hopī. Ka waiata ia, ā, ka waiata tonu. Pau ana pea te haurua hāora, ka ngāwari iho te waiata ki tētahi tarawhetewhete nanu, kia horopū rā anō ia i te tūru roa, ngongoro ai. Heoti tonu, ka tō haere te rangi, kāore anō hoki te rā kia tae ki tōna kōmata. Ka rongo au i tētahi pātōtō, pātōtō, pātōtō mamae i tōku upoko. Nā, ka tiro whakarunga, ka kitea te kaiāwhina rangatahi e paopao ana i tāna rākau para ki te tūru roa, me te tūpono ka whakaohongia te wahine hoe waka. Mea ake, ka oho ia, ka ngū tāna hīkoi atu. Kita, tāku i whakaaro tonu ai. Kita, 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 kita! Kātahi, ka kite au i a Maharā e ahu mai ana anō i te upane o te puke, māhoi ana, kakama ana hoki te nekehanga, e āritarita ana ki tētahi whakapātaritari anō. Kua aha kē au? Ka toaitia tonutia tō Kita ingoa, e ngia he karakia. Kua tata tonu tōku upoko te pahū ki ngā wāhi manomano. I pērā te mamae, ka uaua te neke i tōku upoko, ā, kua whakatata mai a Maharā e whakamatea ai, e rite ai ki te kōripi i tōku tou, e tiko hoki ki tōku nōhanga hei whakarākeitanga. Ka mutu, i taua wā tonu, I te pērā o te pēhanga i tōku upoko, i tērā momo, ānō ka whakawēngia, ka koropupūngia hoki ōku roro, ka pupuha ai i ōku taringa me he korohū, i tā maha rā whakapāhake iho tonu e tarapeke ai. I te pēneitia o ngā mea katoa, kake kē ake te tatau ā-tāngata kia tuwhera, nāwai nāwai, ko kita i reira. Ko ia mārika me tōna kanohi māwhero e kanapa ana i ngā hihi o te rā, na, he hari katoa nōku, ka tata pekepeke au. Ka huri a Maharā, ka tuoma atu ki te huna. Kua rewa te ānini i tōku upoko ki tētahi mauritau e māwhero ana, e aroha nui ana hoki. I hea hoki tōku hiakai? I hea hoki te pōkēkē me te kino o te rangi? Kua kore. I konei a Kita. Ka toihā au, ka miao hoki, e ngia he ngeru tarāwhare kua wewehe. Ka porohita taku omanga haere, ā, ka ngaua tōku whiore. Ka mīa tētahi miminga e roa ana, e wera ana, me tētahi menemene rahi i tōku kanohi. Ka toihā anō, ka toihā anō. Mea rawa ake, ka takahuri ki tōku tuarā, ka tukuna taku arero kia tautau nā. Kātahi, ka tika anō te tū, ka haruru ai. Ko Kita! Āe, i konei a Kita, kua aroha au ki a ia, ka mutu i konei ia! Heoti, i kāpō katoa taku mata ki te atu, ki ngā hara kei te anamata. I te tū a Kita i te taha o te kūaha, Ko te mea nei, nā tētahi mea, ko tōna āhua e hanga tūpato ana. Kāre anō ia i paku anga mai ki au. Kāre anō hoki ia i karanga mai hei uruparenga ki āku mihi. Ā, i reira kitea ai e au tētahi atu i tōna taha. He tāne i kaumātua ake i a ia me ōna mōwhiti mātotoru, e mau nei ngā komonga mā, rapa anō hoki i ōna ringa. Ka mea, ā, ka tīmata tā Kita hīkoi mai ki tētahi taha ōku, pōturi ana, tūpato tonu ana, i a ia tonu e ngana ana ki te ārai i tēnei tāne āmaimai anō i taku tirohanga atu. Kāti, hei aha noa māku tēnei kūrapa, i konei a Kita, ā, me kōrero au ki a ia. E aroha nei au ki a ia, he aroha waipuke, ā, kua hiahia au kia rangona hoki e Kita. Ka tika taku hītekiteki atu ki a Kita, kia tōna toru putu rā anō i mua i a ia. Me te aha, kāre anō i pērā rawa te tata. Kei konei au, Kita, tāku i takunetia ai hei kōrero, me te, E aroha nei au ki a koe. I te pēnei nā o taku peke whakamua, Ka kaha te puritia o te pokohiwi o Kita e te tāne mau mōwhiti i muri i a Kita. Ka kī hoki i tētahi mea kīhai i tino rangona e au. Kātahi ka kino te kohetetia ōku e Kita. Mea rawa ake, kāre au i whakapono ki tā Kita i mahi ai i muri mai. He rākau roa kei tōna ringa, he rite tonu te kawea e ia, heoti kāre anō au i kite i tāna karawhiu ā mohoa nei. Ināianei, ka teitei te hīkina ake o te rākau roa i runga ake i tōna upoko, ka kaha te whakahekenga mai ki tōku ihu. Ka ngawē au, ka whakatahi atu, pōrewarewa ana. Kāore au i mārama ki te tūāhuatanga. He mamae koi e pāorooro ana i waenga i ōku karu, ānō kua wāwāhitia te ao i mua i tōku aroaro kia tārua, kia tōtoru rānei pea. Kātahi ka rehurehu haere, ka pūwherowhero haere ai. Ko te pōturi, ka ora anō au, ā, ka tīmata au ki te mārama ki te tūāhuatanga, arā, kua patua ahau e Kita. Kua kaha te patua ōku i mua i tōna tangata hou. Engari he aha ai? Kua aha au? Kua hiahia noa au kia whakaatu i tōku aroha nui ki a ia? Ināianei, ka taka a roto. Ehara noa i te mamae i tōku ihu, he aurongo rerekē hoki, he ahotea taumaha. He aha i pēnā ai tā Kita? Kāore ia e pai mai ki au. Tēnā ko noa nei au i te kite i tērā kanohi kua metimeti, kua ātaahua hoki, i te arohaina ōna, ahakoa kua karo ia i ahau nōnanahi rā anō, ahakoa i waiho kau ia i ahau, tē paku whāngai mai rānei. Anei rā te katoa o tērā aroha nui hei kai mā tōna ngākau. Engari kua anga kē atu ia, ā, nā wai, kua pēnei, kua motoa au. Kua whakamā au, kua numinumi hoki, nā, kua pūwherowhero ōku taringa i te rere o ngā toto, kātahi ka pupū ake te nguha i ahau. Mea rawa ake, ka kotahi te pupunga ake o te nguha i roto i ahau, ka koi, ka kakama hoki, ka whakakīngia tōku tinana ānō he wai wera. Ā, nā wai rā ka nui taku tarapeke atu, ka rutua ai a Kita. Ka taumaha tā māua taka iho ki te papa, ā, ka mau ia kia ita i ōku maikuku. Me te aha anō, tōna pai nei ki ahau te puritia ōna kia pēnā. He momo wairua kaha. Kātahi ka ngaua ia e au. Ka kotahi te ngaunga, ka kino, ka tere hoki. Ina rā hoki te tere o tēnei, ka mutu, kīhai hoki i paku takunetia. Āna, hei tāku, kīhai i takunetia. Kīhai i rongo i te takunetanga, engari kia pono mai, ehara hoki i te mea he hauata noa iho. He momo kē atu i waenga i ēnā. I runga ahau i a ia, mea rawa ake ka ngaua ia, ka kotahi te ngaunga, kātahi ka hīkoi atu, ka pēnei te kamonga noatanga o te karu. Ka umere te koroua i muri i a ia, ka whakatahi atu ki muri i te kūaha tāngata. Anā, ka kamo, ka tiro iho ki a Kita e takoto mai nā. Kua ngaua tōna kakī e au. Nā, i kite hoki ahau i ngā kōhao he porowhita, he pango hoki, te tomokia ai e ia o ōku niho. Ā, kua rua ngā rerenga toto mātotoru e paratī ana i ēnā kōhao e rua. I āwangawanga tā Kita tirohanga mai ki au, me te aha, kua nekeneke haere tōna waha ki runga, ki raro hoki, ka mutu, he toto e puta ana hoki i tōna waha. Kāore au i te whakapono ki tā ōku karu e kite nei. Inā tata noa nei a Kita e tū ana, e ora pai ana, ā, i harikoa au i te kitenga i a ia. Heoti kua takoto mai ia i te papa, ā, e maringi mai ana te toto i tōna waha nāku. Kua kore e pēnei. Kua kore rawa e pēnei. Kāre anō au i whakamamae i tētahi atu i tōku ao. Kāre au i mōhio kei au te ihi e whakahingaia pēneitia ai te tangata. E pango nei, e mākū nei hoki te karapotia ōna e te toto. Nā, i mōhio au me whakamutu tēnei, me huri kōaro tēnei mea i hārau ai. Ka oma atu au ki a Kita, ā, ka kite au i tāna mataku mai ki au. Ka mitia tōna kakī i te rerenga mai o ngā toto e tepe ai. Ka ngoikore tā Kita pana atu me tāna whana i au, engari ka karo i a ia. Ka mitimiti tonu. Ka miti, ka miti, engari auare ake ka rere tonu ngā toto. Nā reira, ka tere ake tāku mitimiti. I ngā meneti torutoru nei i au e mitimiti ana, ka waia haere au ki te korenga o taku mitimiti e aukati i te rerenga o ēnei toto. Heoti, kīhai i taea tāku mitimiti te whakamutu. Kīhai i pīrangi kia whakamutu. Tā te mea, ka toko ake tētahi māramatanga anō i roto i au. Ko tētahi mea kāre anō au i paku pohewatia ā mohoa nei. Nā whai anō, kua hiahia au kia kakama ake te mitimitia, kia mitimitia mō ake tonu. Kua pēnei te tokonga māramatanga. Kua mōkarakara ngā toto o Kita. I te tokonga ake o tēnei whakaaro i tōku hinengaro, ka ohorere tāku kōkiri atu. Nō Kita ēnei toto te inumia ai e au. Nō Kita te arohaina ai e au. I te aha kē au? Ka huri au e whai āwhina ai. E tawhiti ana te tū a Hākia rāua ko Maharā, tiro māharo mai ana, engari kāore tētahi o rāua mō te paku neke mai kia āwhina i ahau. I mōhio ahau kua tūpato rawa rāua e toro mai ai, me te aha, hei aha noa māku te whakapakepake i a rāua. Ka tiro au ki tērā taha o te awakeri, i reira ngā hoko tāngata e pūkana mai ana ki a māua, kōrerorero ana, ohorere ana hoki te tohutohu mai. Kāore e kore e oti i tētahi o ēnei tāngata te āwhina i a Kita, hei tāku, ka oma ake, ka oma iho, ka ngunguru, ka whakapau kaha e aro mai ai, engari kāore tētahi mō te whakapeto ngoi e whakawhitia ai te awakeri kia āwhinatia māua. Me te aha anō ka tīmata ētahi ki te kuru i ngā mea ki au, ko ngā kapu pepa kua kī i te waireka, ko ngā toka iti kua hāparangi hoki. Ā kāti, hei aha noa rātou, tāku i whakaaro ai. I taku huringa atu kia hihira i a Kita, ka kite au i te koroua mau mōwhiti kua tuohu iho, kua ngana ki te mahi i tētahi mea ki tōku hoa. I te āwhina te koroua, kātahi anō tētahi ka āwhina mai. Ka oma atu anō kia hihira, engari i taku pēnā, ka taka whakamuri te koroua, ka tere tatutatu atu rā te kuaha tāngata. Nā, ka niwhaniwha te kautārere o te tatau i muri i a ia. E kita e! Kāore tētahi e āwhina i a ia. Kua tuwhera ōna karu, kua kōmā ia. Kua pōturi iho te rere o ngā toto i tōna kakī kia māturu noa. Ā, kua potere te papa i raro i a ia, ānō kua toru rā te hekenga o te ua. I te āhua nekeneke ōna ngutu, kātahi ka tau te neke, ā, ka tiro whakarunga noa ōna karu. Ka miti ahau i tōna kanohi pīwari, engari kāore ia i aha. Auē, Kita. Kua aha au? Me whai āwhina au mōna, ahakoa te aha. Ka huri au, ka oma, ka puta i te kūaha tāngata. Kāre anō au i puta ki waho o te kūaha tāngata, engari kāore i whēangaanga mō te omanga atu rā tēnā. E hia tāngata i waho, kua raumārika, engari he aha e kore ai tētahi o rātou e āwhina mai i au? Ka oma kē atu rātou, ānō, kua mataku i tētahi mea, ahakoa ki hea tirotiro ai au. Ko te aha kē te wehi pōkīkī e pāngia nei te katoa o te hunga tāngata o te whare kararehe i tēnei rangi ake? Ko te aha e pērā ana tōna whakamataku e kore ai tētahi e āwhina i a Kita? Kua puta pea te ihu o tētahi arewhana? Kātahi ka mārama au. Māku anake a Kita e ora ai. Ka hoki anō taku omanga ki te kūaha o taku nōhanga, engari i taku taenga atu, ka kite i tētahi mārama taiahoaho, ka rongo i tētahi pahū, i te mahea o te au, me te tau o te tangi i aku taringa, ka kite au i tētahi tāne whīroki tāroaroa anō hoki, kua ngū te tuohu ki muri i te toa kānga pahū kei tāwāhi o taku nōhanga. He pūroa i ōna ringa, kua tāria au e ia i te āhua nei. Nā, Ka keua anō. Ka tuohu iho au, ka tau katoa. Ka keua tuatorutia, ā, ka rongo i tētahi paoro hoihoi i muri i ahau. Ka ngana au ki te tīkei atu ki a ia, heoti ka keua anō, ā, ka tata rawa atu te pahū ki tōku kanohi ka wera ai au. Nā reira, kāore he kōwhiringa hāunga te huri me te oma atu. Ka oma, ka oma tonu, ā, ka oma, ka umere hoki ngā tāngata e taiāwhio ana i ahau. Nā reira, ka oma au ki muri i ēnei tāngata, ki te taha hoki, he kore nō ngā ara wātea. Mea ake, ka oma atu au i a rātou. Ka oma tonu au kia ngaro rā anō ai au. Kāore he kararehe, he tāngata rānei. He rīpene roa anake kua pango, me ngā mea e rere tārewa ana, ngā mea i ngā wīra e aurere ana, e koekoe ana, e ngengere ana hoki. I ia ruarua mēneti ka rongo au, kāti, ka whakapae kua rongo, i te pāorooro me te keu o tā te tāne tāroaroa pū i tata wera ai au i mua tata tonu iho mai nei. Kātahi, ka kakama kē atu tāku omanga. Ka oma au i te taha o ēnā mea takaporepore roa, ā, ka kōtiutiu, ka tuki, ka ngāngā, ka tatangi, ka oma tonu, ka oma tonu, tē mōhio ki hea haere ai au, engari mate ana kia wehe rānō i te pōrewarewa o te whare kararehe, i te pōrewarewa o tōku ao, me te manako, ka whai āwhina ahakoa pēhea nei, mō Kita. I oma au kia pau rā anō te kaha o ōku waewae, kia haehaetia rā anō hoki ōku pūkahukahu i ia hēhē. Ka pōturi haere au, ka tiro haere, ā, ka kitea te mimiti me te tawhiti atu o ngā waka. Ka kite ahau i ngā pātītī whānui me ngā whare ririki e noho atu rā i te karaehe paruhi. Ki hea tiro ai au, he whare, he karaehe hoki kua āta wehewehea ki kō kē atu i tā te karu e kitea nei. Me te aha, nā tēnei taiao, te taiao roa rawa i kitea ā mohoa nei, i pupū ake ai tētahi manahautanga i ahau. Kua taea e au te oma ki tawhiti, ki hea hoki e ai ki tōku ngākau, ā, kāore he pātū e karapotia ai au. Nā, i oma au. Ahakoa taku ngenge, tērā tonu tētahi mea i tōku ngākau i akiākina ai au kia oma anō, me te rahi hoki o ia tarapeke. He aurongo rerekē, taku omanga atu, taku māharahara mō Kita, te mamae ai i ahau, te oma atu i te wāhi kotahi i mōhiotia nei hei kainga mōku, me te rongo tonu i tēnei aurongo hanga wehi ana, hanga manahau ana hoki. I tētahi o ēnei pātītī whānui, i muri i tētahi whare riki, i nanea au i te kitenga i tētahi puna wai kikorangi e kī ana i te wai. Ka tau au i konei, ka inumia kia koto. Kātahi ka rukua te puna ki tōku upoko, ka hīia ake ai, kua mākūkū, kua makariri hoki. Ā kāti, kua warea au e te moe. Nā reira ka mahora iho i reira tonu, ka katia ai ōku karu. Engari i pōtehetehe, i hurihuri hoki te moenga. I ngā angamate o ōku kimokimo kitea anō ai a Kita e toto ana, e hāhā ana hoki i te papa, ka kite au i te tāne rātou ko ōna mōwhiti mātotoru, ko ōna komonga rapa, e toroa mai nei ēnā ringa komonga. Ka kite au i a Maharā rāua ko Hākia e putē mai ana me te hari ihiihi i ō rāua kanohi. Āna, ka rongo au i te takahanga ngāwari a te tāne me te pū, ka rongo hoki i te pakō o te keunga o tana pū, ā, ka ohorere te ohonga! Kua pātata rānei ia, he tokonga kē rānei nō te moemoeā? Inā te taiao whānui i mua tata tonu nei i manahau katoa ai au, i te āhua nei kua korowaitia ki te mōreareatanga. Kua mārakerake rawa au i konei, e tinga ana tā te tāne ngū me tōna pū, kero i ahau i tēnei wā tonu. Kei muri te puna wai te inumia ai e au, i tētahi whare riki, ā, i konihi au ki tērā. Ka hongihongi mō te tūpono he mōreareatanga. I uaua te rongo i te aha ake nei i tēnei wāhi. Engari ka karioi tonu te kakara tāngata i te hau takiwā, pēnei i te whare kararehe, kōrewarewa ana i tawhiti. Ā, ka toutou tēnei kakara i ngā ahi o maharatanga ki tōku kāinga. Ka panaia, ka peia hoki ngā tatau karaehe o te whare, kia kitea rā noa ai e au tētahi tomokanga ka tautuku mai. Ā, ka ngū tāku tomokanga atu. I pōuriuri, i ngū hoki a waho i te whare, ā, i taku ripoinga atu ki ngā papa ngohengohe, perehunga anō hoki, ka tae atu ki tētahi rūma he pēnā i te ana, arā, kua uriuri, kua ngū, kua mātao. Ā, i konei, kātahi anō au ka hoki ki te moe. Ka wareware ki ahau anō, ahakoa te poto o tēnā. I taku ohonga ake kua pai ngā piropiro, kua kōingo hoki ki te kokenga o taku whai āwhina mō Kita. Engari i te tuwheratia o ōku karu, kua pūahoaho te rūma, kīhai i pōuriuri pēnei o mua. He pikitia kahukura i te pakitara, he kirihanga reka ihu whero e tari ana i ngā poihau kanorau, pērā i tāku i kite ai i ētahi rā i te whare kararehe. I tētahi taha o te rūma, ko tētahi pākorokoro i tuwhera a runga e noho ana i ētahi waewae iti, ā, nō roto i te pākorokoro ētahi oro i poka kē te whakahangahangatia nā tētahi punua tangata. Āna, he oro anō kua waia pai te rangona i tōku kāinga. Heoti, i mua i taku kitenga i ēnei mea, ka kite kē au i tētahi wahine e tū ana i tērā atu taha o te rūma. He tangata pakeke ia, ko ōna makawe hāura e mingimingi ana, ko ōna kiri e māwhero ana, pēnei i ō Kita kiri. Ko tōna tuarā ki te pakitara, ā, i te āta konihi atu ia ki te pākorokoro o te punua me tāna hīkoinga pāpaka. Ka hīkina taku upoko i ōku ringa. Ka kūperepere taku ihu i te hiamo. Ka tū mai ōku taringa me ngā huruhuru kei tōku tuarā i te mataara. I tana kitenga i taku ohonga ake, ka tau te wahine ki tōna tūnga. Ka tārake te hākina. Kua hora ōna ringa ki muri i a ia, ā, kua wherawherahia ōna matimati kia pā atu ai ōna makaurangi ki te pakitara. Ka hākina anō ia e Ngia i whakahaungia, me te aha, ka nui te hakunetanga, ka hūngoingoi hoki ia. Ka mutu, ka wetekina te pakitara, ka tīmata tāna āta kokenga pōturi atu anō ki te pākorokoro. He rongoā puku ō te ngeru i ēnei tūāhuatanga, ā, e ai ki taku puku, ko te wahine nei te whaea o te punua e tangi nei. Ko te Māori ka whakapae au he kapatau ia ki ahau, arā, i tāna whakahaumaru i tāna ino. Engari nā ōku wheako nō nā tata nei i mataara ai au ki te mōreareatanga ohorere o te tangata. Nā, me tūpato au ki a ia ahakoa te aha. Ka tū au, ka āta neke tino pōturi nei, kia tauaro te anganga i tērā o tā te wahine e hīkoi ana. Arā i hīkoi atu au i te pā korokoro o te punua. Ā, ka tūpato te konihi a te wahine ki tāna punua. Me te aha, ka pēnā tā tāua āta taiāwhio i te rūma. I ngāwari, i harakore hoki te tangi a te punua tangata. Ka mutu, i hiahia au kia tīkina ake ia e tēnei whaea, kia manaakitia ai ia. Pēnei i te rahinga o ngā ngeru i te whare kararehe mōku anō, he pani ahau. Nō hea au? Ko wai hoki tōku whaea? E aua hoki. Engari i tā māua ko tēnei whaea mataara e hīkoi ana i tēnei takiruatanga poka kē, ka tere te tokonga ake i tētahi ohia ki tētahi taika kuia, ki tētahi ngohetanga e mahana ana, e karaka ana hoki, ki tētahi awhitanga e ngāwari ana, e pāuaua ana hoki. Ka rongo au i te wiriwiri o ngā papa, kātahi ka toko ake tētahi maharatanga anō, he tukinga kanohi, pēnei i tērā i karawhiua mai e Kita. He oma kakama rā te puihi, he eminga reo e mauri rere ana. Kua āmai au i tētahi kare ā-roto poka kē, ā, kāore e kore, i rangona taku tatutatu e tērā tangata uwha. Ka whāia ia kia kakama te whakatata atu ki tāna anō punua, ā, ka toro atu rātou ko ōna ringa wiriwiri ki roto, ka hūtia ake te mea whero e kokō ana. He ohotata nō āna nekehanga ka tau anō ai au. Ka tere te huringa e kitea tonutia ai āna nekehanga, ā, i tāna kitenga i ahau e pēnā ana te nekeneke, ka wetiweti te tioro a te wahine, ā, he rere nō tōna mauri ka makere mai tāna iti pounamu i ōna ringa. I te tere rawa o ngā āhuatanga o muri mai, kua uaua tāku āta kupu atu ki a koe. I kite au i te tamaiti metimeti e takaporepore ana ki te papa, ā, nā te rongo ā-puku i kotahi ai te tarapeke atu āku ki a ia. Mea rawa ake, arā te tangata nohinohi, kua huri rapa, kua tangi hoki, e tāwēwē ana i tōku waha. Kua mau anake i ahau te wāhi tare kākahu e kahuria nei tōna tou. E torutoru putu te tawhiti atu o tā te whaea tū, ā, ka nui kē atu te tawetawē o tāna tangi, tērā i tā tāna punua, ā, i karaka te pūwherowherotia o ōna pāpāringa. Kāre anō au i kite i tētahi tangata e pērā rawa ana te pōuri. Ka mutu, kāre au i te paku mōhio kia pēhea oti taku whanonga haere ake nei. Ka tīmata taku nekehanga whakamua me te whakaaro kia whakahokia tāna ino ki a ia. Engari, i te hikinga ake i tōku waewae kia koke atu, ka hāparangi ia, ka kino kē atu te wiriwiri a ōna. Nā reira au i hoki whakamuri ai. Āna, tino kore nei au i mōhio me aha au. Ki hea anga atu ai au ka tawetawē kē atu te tangi a te wahine, ka tū kau noa iho rā au. Kātahi, i te pōhēhē ka pēnei tā māua whakaroau mōrihariha, mānukanuka anō hoki mō ake tonu atu, ka ohorere katoa au i tā tēnei wahine whakamutu. Ka tūruru iho ia ki ōna turi, ka hāpaitia ai ētahi paraka rākau, he takawairore nā te pēpi. Ka tū ake ia, ka kaha te maka mai ki au. Ka tukia mārika taku tinana ki ngā paraka, kātahi au ka hoki whakamuri, tūruru ai. I te āhua nei, ka māia ake te wahine i te kitenga i ahau e korotuohu ana. Ka tīmata ia ki te hāpai i ngā mea katoa e taea nei e ōna ringa, ngā mea kirihou me ngā wīra, ngā paraka tini tae, ngā āhuatanga ngohengohe, perehunga anō hoki e pēnā ana i ngā pea, ngā raiona me ngā tāngata. Kātahi ia, ka makaia ēnei taonga katoa me he marangai ua whatu e pukuriri nei te heke. Mutu ana taku ohoreretanga, ka tau mai te whakaaro, ahakoa pēhea nei te kaha o tāna whiu i ēnei taonga, kāore koia i mamae. Ā, ko te nuinga i tawhiti kē atu te tohipa. Me pono taku kōrero, nā tana ringa mohoao i nui ake ai taku āwangawanga mō tāna tuki i tāna anō tamaiti. Ka mutu i pēnei, ā, i taku ngana kia hūmene e tiakina ai te tamaiti, ka tata te tiunga mai o tētahi rerewhenua ki tōku upoko, ka tau ai ki te waewae o te nohinohi, kua mīia. Ana, kua kūrakuraku katoa au. Ka tukuna e au te punua kia ngāwari te makere atu ki te whāriki, ka huri ai, ka haruru atu ai ki te whaea e rangona ai e ia te ihi me te wehi o ōku pūkahukahu pārūrū. Kātahi ka whakatata anō au ki a ia, ka hoihoi te haruru anō ki tāku i taea ai. Inā te matawhawhati o te tangata! I taku haruru pēnei nā, ka pērā te tere o tā te wahine huru mingimingi tanuku i tērā o tētahi pūhanga huruhuru nō tētahi manu tumeke. Ka taka iho ia ki te papa, pōātinitini ai. Mea rawa ake, ka māia ake au, ka toro atu ki tōna tinana pateko. Ka tupou au, ka hongihongi i a ia, ka mitia tōna kanohi, engari kīhai ia i oho ake. Me aha au? Kua haruru te punua, kua hotuhotu, kua tangi, kua takaporepore ki wīwī, ki wāwā i te papa, me te aha anō, kāore i tika ki ahau te waiho i a ia ki reira kia mohemohe, me tōna whaea e mauri moe nā. Ka hoki au ki te nohinohi nā, ka hongi atu i a ia. Pēnei au he nauwhea kenokeno a maha rā, heoti anō tēnei punua tangata i piro kē atu. Ka mitia e au tōna kanohi metimeti, totetote anō hoki, engari auare ake, tē whakamāhorahora. Ā kāti, ka hāpaitia anō ia ki tōna kope paruparu. Ka hoki whakawaho rā te kūaha i tomokia ai te whare e au i mua rā. Ka toro au ki te puna kikorangi i mākona ai te inumanga i ērā hāora ki muri. Ā, ka meinga te kanohi o te pēpi ki te wai mātao, mō te tūpono kua hiawai ia. Engari kīhai ia i toro atu ki te wai. Nā, i te āhua nei, kua hanga mataku ia i tēnā. Nā reira au i toutou ai i tōna kanohi ki te wai, me te ngāwari hoki. Engari ināianei, ka maremare te mea iti nei, ka tūhā, ka tawetawe ake hoki te tangi. Nā te hoihoi o te tangi nei i hoki mai ai te ānini o tōku upoko nō te ata tonu nei. I te āwangawanga hoki ahau i te whakapaiahahātia peatia o ngā kiritata e ēnei tioro, o te tāne rānei me tāna pū, tē mōhio pū ai e au, i mua rā hoki, e whakamomoka nei i au. Pēnei au ka pai pea te waiho i te nohinohi ki reira, me te oma atu, engari kāore rawa au mō te waiho i tēnei punua whaea kore, kia mohemohe, kia mārakerake rānei. E kī, e kī, me whai ara, me kakama hoki e whakangūhia ai te tangata iti. Me pono taku kōrero, kāore i ahau ngā rongo ā-puku o te whaea, ā, i roa hoki taku kore i mōhio. Kātahi ka toitoi te manawa, ka ngāwari taku whakatakoto i te punua ki te pātītī. Ka huakina tōku waha kia whānui, ā, ka ngohe te puritia o tōna upoko katoa ki tōku waha. Ā, i pēnei te hikinga ake anō ōna. Āna! Kua tino pūngenengene te hotuhotu a te punua. Ko tōku waha hoki, he kōpū mahana mōna. Kāore hoki i roa, ka tau te nekeneke o ngā ringa me ngā waewae o te nohinohi, ka ngāwari haere ngā tangi kia kōingoingo rā anō, ka mutu, ka ngū ia i tāna hokinga ki te moe. I taku wetekanga i te upoko o te punua, me taku āta whakatakoto anō i a ia ki te pātītī, ka mōhio au ki tāku i mahi ai. Āe, kua tau te tangi a te tangata, engari kua tau hoki tāna whai hā. He heahea nōku, he pokerehū nōku, he pokere noa hoki nōku, kua roromi ia. Auē rā, ka hīkina ia, ka wiriwiri i a ia ki konei, ki konā, ka tukuna ai ia ki te papa, ka haruru ki a ia, kātahi, ka hīkina anō ia, ka piua anō ia me te tūmanako ka whakaohoohongia ia. Engari mutu ana tēnei, kīhai i ora ake te punua i tērā i tōna oranga i mua i tāku pēnā atu. Me te aha anō, kua kino te anuanu o tōna tinana. Arā, he haehae iti ki konei, ki konā, kua pakoki ngā pona, he marū e hora nei ānō he roto, he pokanga mutunga kore hoki, ā, ko te pōuri rawa mōku anō, ko tōna karu matau, te pāhīhī ai tētahi wai kahukura. Kua ngaua katoatia tōku puku. He aha e pēnei tonu nei tāku mahi? He aha e rite tonu nei te pokerehū noa o taku whakamate i ngā tāngata? He aha tōku mate? He mōrikarika rānei ahau? Ka hāpaitia anō te tangata e au ki tana kope paruparu. Tēnei tangata iti e tāngange nei, me tōna upoko i kōpenutia ai e au, ā, ka kawea atu ia e au, tāwēwē ana i ōku niho. Ināianei, kua rua ngā tāngata hei whakatika māku, ka mutu, i te mōkito, kua tau au i te whakaaro nei. Mēnā au e whai i tētahi e whakatikaina ai tēnei punua, te tae māmā ai, te ngāwari ai hoki te kawe, i mōhio au, kāore e kore he tūponotanga ka pai hoki a Kita. Āe rā, i rongo au i te kakara o ngā toto o tēnei tangata, e taea te aha, i reka ake te kakara o ngā toto o Kita. Engari ahakoa ko kotahi rangi ahau tē kai nei, kāore tonu i paku whai whakaaro ki te kai i tēnei tamaiti. Me tika taku kupu. I whai whakaaro, Engari ka tere tukuna tērā whakaaro mōrihariha ki rāhaki. Ka ripoia e au ngā huarahi o tērā wāhi, me te tūpāpaku o tērā pēpi tangata e tāwēwē ana ki mua tonu i ahau, pēnei i te kawenga a te kaitiaki whare kararehe i te rama i te pō uriuri, ka mutu, kīhai au i kite i tētahi kararehe anō. Kāhore he tangata hei āwhina mai. I pau pea te hauwhārangi anō i taku hīkoi i mua i taku taenga atu ki tētahi moana waka kua tau, me tētahi whare rahi i pāorooro i te mahi a te tangata. I hīkoi au ki tēnei pāoroorotanga, nāwai nāwai, ka umere ngā tāngata, ka oma atu. Engari he waea kē nōku ki tēnei āhuatanga i karoa ai e au. I te kimi au i tērā tangata kotahi ka kite i ahau, ka tau, ka mōhio hoki me aha. Tērā tangata ka mōhio me pēhea te āwhina i tēnei punua, i ahau, i tōku hoa hoki, i te tau o tōku ate, i a Kita. Ka panapana atu taku tomonga ki te whare, ā, ka hāparangi ngā tāngata, ka oma atu hoki ki hea ake nei, heoti, i mārie tāku hīkoinga ki mua. I kawe ngā tāngata i ngā pēke kua kī i ngā kākahu, i ngā taonga tākaro, i ngā hangarau me ngā taputapu, nā, ka makere atu, ka makaia atu ki hea ake nei i te kitenga atu i ahau. Heoti, ka mārie tonu taku hīkoinga. I taku taenga ki tērā atu pito o te whare, ka puta anō au ki waho, ki ngā hihi o te rā. Kāore tētahi i āwhina i ahau, nā reira i toko ake ai te whakaaro. Kāore koia tētahi i whai aroha mai ki tētahi tūpāpaku pēpi Kāhore rānei he tāngata i tēnei ao i whai aroha mai? I tēnei wā, kua tō haere te rā, ā, kua pōuriuri ahau. I hiahia anake au kia takoto iho, kia wareware ki ngā mea katoa, i hiahia au kia mahea ngā here o te rangi e mimiti atu ai au ki te kore. Ka takahi au i te ara ki tētahi huarahi anō. Ka retireti, ka tukituki hoki ngā waka, ā, i tata tukia au. Engari hei aha noa māku? I kitea e au tētahi kokonga ngū i raro i tētahi piriti nui. I runga ake i ahau, e oti au te rongo i ērā mea kakama e takaporepore ana. Engari i raro i a nei, kua uriuri, kua mātao, kua ngū hoki. Ka āta whakatakotohia te punua tangata e au. Kātahi au ka takoto i tōna taha. I tua rā anō ka rongo au i ērā tangi whakatūpato e tawetawē ana. Ka rere atu, ka rere mai hoki ngā mea i runga ake i tōku upoko. Me te aha, ka wiriwiri, ka pākōkō hoki te piriti i te taimaha o ēnā. I tētahi kokonga o ngā rangi ka ketekete mai te rōria o ngā mea rere, ka mutu, kua anuanu, kua hou hoki te āhua o ia oro i tēnei ao. I tawhiti kē atu, pēnei au i rongo i te reo pāorooro o tētahi pū, ā, i mōhio au ko te ahi karaka o te pū e tere kainamu mai ana. Ko taku kōingo noa nei kia hoki atu ki tōku nōhanga, kia ora anō te pēpi, kia pai anō hoki a Kita. Engari i mōhio au e kore e pēnā. Kua pōhēhē au, kāhore he mea i tēnei ao e ora anō ai a Kita. Tērā tonu ētahi mea a muri e kore e hoki. E kore mārika e pēnā. Ka whakaaro au ki tō Kita kanohi metimeti nō ngā rangi tata nei, e whitawhita ana, e māwhero ana hoki i raro i tōna pōtae kākī. Ā, ka puta mai tētahi menemene i tōku kanohi. Ka maumahara au ki ngā kūī a te kuia hoe waka e waiata ana i tāna waiata pōuri. He wā tōna i kawa ki ahau, heoti, kua reka pai nei tērā oro ki ahau. Kua eke mai te whānau nei, hareruia, hoea mai te waka nei, hareruia. Me te aha, i pērā hoki te tata me te tūturu o te oro, ka pōhēhē au i konā pea ia i tōku taha e waiata ana. Nā, i taku tirohanga ake, i reira ia. Me ko tētahi atu rangi, kāore e kore kua ohorere au i te kitenga i a ia. Engari i tēnei rangi, e kore anō au e ohorere i tētahi mea. I te noho ia i raro i te piriti ōrite, i te pokapū o tētahi kohikohinga pēke para. Ka tiro mai ia, ka waiata, ka menemene mai hoki ōna niho pākarukaru. Kātahi ia ka tū ake, ka tōtika te hīkoi mai ki au. I haramai koe ki konei ake e kitea ai ahau, Taika? tāna ui mai ki au. He ngenge rawa nōku tē tū ake ai, engari ka paku hīkina tōku upoko. He pērā rawa te kaha o tōku harikoa i te kitenga i a ia i maringi ai ngā roimata i ōku karu. Ka kite ia i te tangata e takoto ana i tōku taha, ā, ka rūrū tōna māhunga, Auē, Taika! tāna kī mai. Auē, te pōuri hoki! Ka tupou iho ia, ka mirimiria te pūmotomoto o te punua. Ko Mingi te whakawiri. Ka hurō ia, kātahi ka tīmata ia ki te katakata ki a ia anō, me te aha anō. Ko taua katakata pea, te oro poka kē rawa atu, reka rawa atu hoki kua rangona e au. Ka katia ōku karu, ka kite au i te whare kararehe me tōna ngahere pakupaku e whero kākāriki ana, ā, i tomo pai i ngā taika pēnei i au. Ā, i reira, ahākia me maha rā. Ka mutu, kua hohou te rongo, ā, i oma tahi, i tākaro tahi hoki mātou. Ā, i reira te whaea o te pēpi urumingimingi e tū tata ana, engari ko ia hoki tōku whaea. Ka mutu, mai rā anō kē ko ia tōku whaea. Nā i tōku moemoeā, he tamariki āku anō, he pēpi taika, he punua tākarokaro, e pērā ana te iti i tōku i ōna wā, e pērā ana te iti i te pēpi tangata nāku i mate ai. Ka takaporepore haere ngā pēpi taika me te pīwari hoki. Ka ngana au ki te mitimiti i a rātou, kia tākaro hoki ki a rātou. Engari ka kite au i te mātoretore rawa me te kaha rawa o tōku arero me ōku ringa, nāwai ka mamae ēnā pēpi i te paku pānga atu, nā reira i tau ai tāku tākaro, ā, ka tū kē au me te tutei, ka mātakina rātou. I tāwāhi o te awakeri a Kita rātou ko te tokomaha tāngata e mātaki mai ana, mīharo mai ana. Kātahi, ka piki putuputu ia o rātou i te pātū, ka kaukau mā te awakeri. He hiamo nō rātou kia tae ki a mātou. Mea ake, he tini ope ka whakawhiti mai ki te whare taika, ā, ka oma ake i tōku puke. He tokomaha rawa nō rātou i kore ai e taea e au te tiaki aku pēpi mōioio i a rātou takaanga taumaha. Ka takahia āku punua e rātou, ka kōpenutia he kūare noa nō rātou i te urutomonga mai. Ā, ka haramai te koroua rerekē me ōna mōwhiti mātotoru me ōna komonga rapa ki te hāpai i ngā pēpi kua mate. Raua atu ai ki tētahi pēke kirihou, me taku auhi hoki. Heoti, kātahi a Kita ka haramai ki au. Ka tau ia, ka hoko mirimiri i tōku upoko, ka rakuraku ki muri o tōku taringa. Ka mea mai ia, Kua pai. Ka kī mai ia, Kua ngaro ngā pēpi taika, ā, kei te pai tēnā. Ā, kua ngaro hoki ia, me te aha, kei te pai hoki tēnā. Kātahi ka huatau au, i a ia e hoko mirimiri ana i ahau, e kōpenupenutia ana tōku upoko e ia, me he kene mākū i tōna ringa. Kua hōhonu te rukunga a ōna matimati i ōku roro, ā, e mirimiri ana kia nakunaku rā anō, me te pai hoki o ētahi āhuatanga. Engari i wehi hoki au i tēnei tā te mea i mōhio au mea ake nei au ngaro atu ai hoki ki te kore. I taku ohonga ake, kua uriuri. I ngaua taku puku tae noa ki ōku rara e te matekai. Kua kaha ake, kua tata ake hoki te rōria nō te rangi, me te aha anō, i mōhio au, mea ake nei ka mate tāku ara ake me taku koke tonu e karo tonu ai i ngā pū. Engari i taua hēkona tonu, kīhai i paku aha tēnei whakaaro ki au. Kua tau mai anō tērā aurongo o te ata ki roto i ahau, tērā aurongo i taku mōhiotanga tuatahitanga i arohaina a Kita e au. Ā, ahakoa poto noa iho nei, i tau mai ki ahau te māramatanga mīharo ki te ao. Kua tārake anō te kite i ngā mea katoa, kua whai hua ngā mea katoa i mōrikarika, ā, kua pai te katoa. Ka mutu, i mārama katoa au. Ka tiro whakararo au, ka kite ai i te wahine hoe waka kua hoki ki te moe me tōna upoko e tau ana ki runga i ahau. Kua kōpiko ia me he pōro. Ko tōna upoko i koroheihei ake ki tōku tou, me tōna mārie hoki, ā, ka whakaaro ake au, he tangata mīharo ia. E aroha ana au ki a koe, e te wahine hoe waka, tāku i kupu mai ki ahau anō, i taku huaki i tōku waha kia whānui me te āta ngau atu i ōku niho ki tōna puku ngohe, hahū ake ai i ōna whēkau. Ka kotahi tāna kuha me te kore hoki e tuwhera i ōna karu. Kua koi, kua tumeke hoki, ānō kua pāngia ia e tētahi ohoreretanga mīharo. Kātahi ia ka tau. Tē whakaputa hā. I tika te āhua o tēnā ki ahau, te pēnā o tōna whakamatenga, i pā mai ki tōku wairua. Ehara i te riri, i te hiakai rānei i pēnā ai. Ehara hoki i te mahi pokere noa, pēnā i tāku ki te pēpi tangata pakupaku noa nei. Ko ngā kupu ka toko ake i ahau, ko te rongo ā-puku. Me te aha anō e mōhio nei au, nāku i kōwhiri kia whakamate i a ia. Nāku i kōwhiri kia whakamate i a ia, ā, e taea te aha. Ka mutu, i harikoa au, i pōuri hoki i te wā kotahi. Ka takatū au kia koke tonu aku mahi, nā, i muri i taku hahū ake me taku kai i ia whēkau, i ia haehaenga kiko reka hoki i taea e au te tīhore iho i te wahine hoe waka, i muri hoki i tāku horomi ake i ngā kōripi mīti ngohengohe i ngā pāpāringa o tōna kanohi, i te huringa ōna ki tētahi kohikohinga o ngā kōiwi me ngā uaua, ka huri au, ka hāpai i te punua tangata. E rua anake ngā ngaunga āku e pakepakē ai, e pakō ai, e mitimiti ai, e horomi ai hoki te katoa ōna. Ā kāti, i te tangi au i au e pēnā ana. Kāre anō i pērā te kaha o tōku aroha ki tētahi mea ā mohoa nei. Translated and published by agreement with Rajesh Parameswaran and Aragi Incorporated 2025. First published in Granta, issue 117. Copyright 2011 by Rajesh Parameswaran. Subsequently published in the collection I Am an Executioner, Love Stories. Alfred A. Knopf, Random House. Nā whakamīere, pūmau ana te mana tārua. Tēnā rawa atu koe i tāu whakarongo mai ki Whakamīere. Thank you so much for listening to this month's Pakiwaitara on Whakamīere. Digital copies of all of our Pakiwaitara from today's episode, Ko Mingi Te Taika Mōiriiri, to previous Pakiwaitara like Winnie Te Pooh and Sherlock Holmes, can be purchased without needing to subscribe. Simply visit the Whakamīere Patreon page and head over to the shop tab. You'll find all of our Pakiwaitara there. If you've enjoyed what you've been listening to and want to show your tautoko, please consider leaving a like and a review on your podcast app. It really makes a big difference. A big mihi goes out to our Patreon supporters, without whom this podcast could not be ad free. Head on over to patreon.com forward slash whakamiere to learn about our subscriptions. For just $6 a month, you get early access to every episode, PDFs of every pakipoto, access to a Reo Māori community, limited edition merchandise, as well as complete access to the back catalogue of content, which is nearly 100 posts. If you have friends in whānau who would like our kaupapa, please share it with them as well. You can also find us on Instagram. If you'd like to get in touch with us about the podcast, you can email whakamiere at gmail.com. Ko Taurapa au e mihi nui ana, hei a konei e hoa mā.